Ahivang eima hinkho hi, eima thu hilou. Pathen in akol ahi. Hiche tenge, kha tenge ti thei ahipoi kati. School na kai am, na kai a le ichan na sim ham le kha? School na kai lou. 89 ka lut ta. Hoi le. Nang gel na. Ga sei ti na. Na het le. Let's get it. It's lit. Just take a look at the drip. You boys don't get flyer than this. Roll a dope, yeah, I'm Hello. Ka pi toh ka pu kan houlimpi ding. Amasapen a, video chaina chun na ve lang. Khat. Sound ha lha na lha uva thip ding chan na vet lou le, o, na ja thei lou ding tan. Ti asi ta ji chun. Amasapen a hi, min ho dohna, kum ho dohna, kan nei masat pen ding. Pi, i khat, nang dong masang na. Nang kum ijat ni tam, na min ipi ham ti ho, nei seipeh ding. Kum ijat kahi ham, kum 80 le kum 5 vel kahi mo. 85 na. Ale, na min ho Lhungkei hi ang na. Min ho sei le. Ka min hi le, Ha sei deu deu le na. Ka pu in dong kit ning na le. Pu na kum na kihet nalai am? Chutin. Na kum toh, ai khat. Na kum toh, na min nan sei ngai ve. Ka kum chu ahile, kum 85. Na min sei tan. Ka min chu Mangkhoma kahi. Tua chu min doh nei nei chai tauvin. Tua hi, iti kum a na pen ham na het nalai dem pi? Pi ka pen kum ka het lou si. Na het talou na. 45 chu ta. 45. 45. Na. 45. 1945. Nga kum a ka pen hi. 1945 na. Pu nang la? 40 kum. 40 kum. 40. January. Aban le, i khat. Ana dong be kit na chun. Aban a hi i khat. Iti kum vel a chu na kichen hon nei dem? Kum ijat na lhin hon a na kichen hon na? I kum ijat ba dem o ka het tam na. Kum 20 de na kichen. Na kichen hon a chong? Kum 20. Pu nang le kum ijat nei dem? Na kichen hon a chong? 30 le ijat. 30 le. Ji na nei a chu kum ijat nei ham? 37. Ji na nei a chu? 38. Hello. Ka ji nei a chu kum 30 le kum 5. 35. Ai, na ji na nei gei chu la na ho kha ngai ding a. Ai, pi kum ijat na na kikhih hon tai? Ka pu toh. Kum 5 hi le ta. Ale. Kum 5. Dih na. Adih na ya. Nang ga sei ti le kum ijat na na kikhih hon ham? Khatvei a chu kum 10 a ka het chu. Na kichen na chu nang 20 le ijat na ti tai, 20 na ti tai. 20 na ti le ka pu 20, 35 hi le. Kum 10 val a na kikhih hon chu la, na kum na kihet lou ham le. Kum 10 ho a na kikhih hon na. Ti chu hi tai. Achuti le i khat, pi i khat nang ale na het nalai di o. Hoilai a na kimuto na, hoilai a chu, hoilai mun a na kichen ham? Na het nalai di. Mongjang a, Mongjang a ka kichen hi, kei Kangpilon a ka hung a, kum 13 bep hi nalai a. A chu, Kahung kipol le, ya chu kahung kichen. Kamkilon khat Henglep khel lang te kha na. Kapu hin ahet nalai di bang. Hoilah a sua na gamu lou. Hoilah ngai chi na gamai lou ang kapi he tu. Ema mu la na hung wa kihe chu. Ipi bola hung na? Acheng dinga. Acheng dinga hung na. Chuti le, i kho hi kholui mong mong tai la na. Kholui pe pe tai la. Kum 60 lang. Nangni neo lai hi la chu kum lui. Kholui pe pe. He ta, i chen uva chu na. Kum a kichen kum a na pute lutna chu kum 81 hita. Ya, tama khu lut ni va. Eiho 89 a ka lut ni ta. Hoi le. Ang gena. Ga sei ti na. He le. Na pi le. Kamkilon a kona 57 a hung, na mo na som. Mang jel ta. Aban la dong jing tin na. Khat kapi, ka doh nom khat na min tin khat. Pi nangho chu, nangho ucha chu na. Kum, mi ijat na nahiu ham? Keiho ucha na. Pasal ni numei thum kahi. Pasal ni numei thum na. Abon uva chu dam dam nalai. Dam lou, kei chang seh. Nang chang seh nahi ta na. Kei aneo pen kei. Kei chang seh kahi ta. Adang ho chu dam talou na. Thi nai ta. Chuti le, pu nangho chu la ucha ijat, mi ijat nahiu ham? Pasal nga, numei ni. Numei ni na. Amaho chu la ikhat dam dam nalai nau ham, ipi ti ham het na? Pasal khat le numei khat dam. Dam nalai na. Amani chu hoilai a um ta? A pasal pa chu Lengnom a cheng a, a numei nu chu le Mongjang a. Mongjang e. Nani. Aban le, ti engen tan, tua hi kan doh be kit di chu ahile. Pi ikhat school na kai am, na kai a le ichan na sim ham de kha? School na kai lou. Ka kai lou tabang. Ka kai vang a kisim du da lou. Ka sim du da lou na. Chuti le, pu nang class ijat chan na sim a? 7. Class 7. Chuti le chu, nangho khanglai dinga chu sang loi ta chu la na. Chuti le, eiho khanga toh, amaho khanga chu te dinga chu sang loi dan ta chu. Ale, nangho khanga chu army ho ana lut thei lou ang, 7 ho ang chana chu. Lut thei ma. Lut thei ma ba. Aja la, kei hi, game lama kana kichep dia hi, ka thabui ka tan na hi. Ana tan um tan tin, ha ka kive ta le, ei doi ta lou chu. Na fit tho na, na fit tho na. Fit tho. Ana fit tho dan. Nangho khanglai chu na pi. Phone ho imacha um nai lou di chu na. Um lou ke. Phone ho imacha um nai lou di a. Ale ipi ti ka pu in nahung hel ji ta? Thao tui ho po kideh a pun po jan jong le. Thao tui kideh a putun po a kiva. Thi khat kan doh be ding in tin na. Khat. Achuti le na mit lang khat hi na. Ipi ti, iti a hung dam ham, ipi, iti a pat na chu hung na pan ham? Numei, pi choi ti ka pha a, nan tin khu mu ngam lou a ta ka kisip, ka kisip le. Kum ijat vel ho? Kum 1 tabang thim hi a ta. Kum ijat na hi ho a, hung na pan ham? Ipi loi ti ka pha hi a na. Kum hoi ta vang ka het tong ta. Kum 6 ho na. Mai ti. Chia chung kipan na. Chu Ka mit kong hal a lang khat, in pha lei lei a ta chu ka khosa. Na pi don, ani nin bei tante, tia ei ka pi pi ni ahi. Lang khat chu um pha lei lei a, tu chan a hi. Ki um dan ahi. Ahung ha nat sih na chu iti kum jat ho na hi vel a hung ahi den? Na ji nei kah a ta ham? Nei kah, i chapan lai ta. Na chapan lai a khu na mu ta lou na? I chapan lai a ka khu mu lou a na. Ta chu, khovah chu ve ngam lou a ta chu ka kisip sip jeng. Ei thoi, ei thoi vang a la ei masa pa chom lou. Ta chu ka um um a, a top top ma ama. Hung sit dam a ta hi um ta hi. Ka, nangho khang lai chu, tu khang lai hi le chu kijen dam man di chu na. I khat, hi lon dan an hi chu. Khat le na khu khu. Tabang a um a na. Hi lon dam da ka lang thei. Nanga chu na kap lou na? Hui la damdoi kikhe lou chu. Damdoi ma la kithoi beh kihe a. Yeah. Kithoi ti dan chu, ipi ti kithoi na? Kithoi ti chu na. Thempu hon mi athoi chu mi het lou mu dia na. Thempu hon mi athoi a gancha ho po. To, ta chu gamla po a, ganhing ho po a la a cha, a kang hai la kang theng sep. Ta chu a la va tabang a po doi a, doi bom kibol in, doi bom a khu. Bu khu a dim set bol in tin lungthu bang khun nim chang ham, be chang ham khat kilungthu phu in tin kikui ve ta u. Chu a bom a khai u. Ta chu um chu. Mi le he jong ka he chen behseh chu. Yeah, thoi khan, a chuti le, nangho neo lai a chu Christian a na um ta ham? Um lou. Nai lou na. Ale, pu iti, nangho neo lai a chu Christian a ki um nai lou na? Ala ka pen ma chang a na pi na pu Pathen na um ta chu. A ho ta. Ale, pi nangho a chu Christian a na um nai lou na? Um lou e. Iti kum a kona? Iti kum a chu Christian a kona na lut na? Christian a lut. Iti kum ham jong ka het ta poi jong hi jong chu. Het ta lou na. Ma cham cham a kilut hi a na. Na pen masang a Christian a na um ta na pu? Chuti le chu. Sot, sot ti ti na ta. Sot ma ma ta chu ma. Na kithoi kha lou na ho? Ka kithoi lou. Ka pu, kithoi kha lou dan. Tua jong hi, na mit lang khat lai khu na mu ta lou pi na pi? Mu thei lou pi ta. Kimu lou ta. Mu nom jong le mu lou di ta ta. Ka pu hi, tukum Christmas jong, ka man lhung to he ati ti jeng ta. Ipi jeh a na sei ji am? A kum lou hi, hi sa pa le Bible thu a khu kum 70 le kum 80 ti ho le a dam thei to ahi ti. Ti i ye la e. O a bon ti ta ni ya ka ni sa ta. Kum 80 na val ta na. 85 ti ta. 85 ni ta. Pi nang chu kum ijat ni te? Tua. 70 le. Kei kum hi ka kihet lou chu. Kum nga ka kihet chu. Ama 45 a kihet chu. 75 na. Ka pu in na kum jo mel chi dan na. Nang na kihet lou vang a. Ken kihet lou. Tulai a dinga chu TSC nupa, TSC nupa chu ahi, amani hin sot loi tan te na pu. Nung bia ta lou tia. TSC jicha, TSC hin sot loi chu ni hon ni tai. Sun le ipi na bol ji na pu na? Tua hi. Tulai hi sun le ipi na bol ji ta? Mang a mo chouki ho a phan. Om thei la. Ma chouki hi ka phan pe la ni. Touna ho hi na. Tua hi touna ho hi nang sa ngen hi lo. Na ijat jat na na ju ji tai? La thum, la ni, la 50. Touna ho, thinglhang touna sabun a kiso ho. Ateh vang a sah sah ji nalai in tin. 300, 300, 250 ti ho a joh ji in tin. Ajou le, atouna sah ho chu kan vetsah ding in tin. Ka pi hin la ipi bol ji ham ga dong kit nante. Pi nang pi na bol ji a sun. Ipi jong kibol thei talou tai. Kikhusa jing tai. Bol. Nilhah le an ka hon a ti hi. An na hon ji nalai na. Chuti le na hon thei thei na. Thei le thei lou a hon tei tei ngai le na. Ka lungvai in tin. Sat thei lou a ka um ji ti. Ka lungvai mama hi ka lungdong chu ipi. Hilou le pha ding ka ti a ka gel. Ka gel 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 ila. Pathen in pha ti hi hin hi ding di. Nat in jong thi pon lungvai a ka thi ding pon ti ka gel di ti. Dan dan le in thi lou ko ka gel di. Le, nilhah lang le ka naoten bu hung hon ahung del ji lou. Na toh ji lou. Hung del pon. Hung del ji lou na. Chuti le hahsa di chu la na. Akhat vei vei toh le bu hon hung ji na ti ji di chu la. Na sei ji lou. Na toh, na toh. Na be a ti di jong. Thi lou. Na toh. Kino. Aman hin bu hon thei thei hon nalai dan a sei dan. Ei loi kila chu kihon ngap talou di hin. Tu, pu ni khat, tu la hena, na dammo ji am, kiti ji am? Tu la chu hi ka dammo e, ka khel pu ni nan ti. Ding lou, ding jong thei lou, ka changvat, ka khel pa hi, ka khel nat dia hi. A kong khon dan a hi lam jong hi ka jot ahi tai. Hi khat, ka pi hin, khat vei a chu Lamka a ka umpi u hin, tua hi thinglhang a um tai. Pi Lamka na chi, Lamka toh thinglhang hi hoichin nom jam, hoichin um nom jam a sei. Thinglhang a ka um pat na, ka um a pat ka lungvai a tai. Ka um le Lamka um lai chu lungvai lou. Pha hilai ka lhun kum 3 tabang hita, ka lhun kum a kipat ka lungvai ding ta chu jan khat jong ka pen pen ding chu sung na lou eipeh le. Hung phan tin. Ka khel khel ta, ka lungvai den den ta. Ka ga kihei den den jong ka lungvai. Ta chu ka um ding ta. Ka pi le ka pu hi Lamka ka umpi a, kei le na ka umpi jiu a. Gal hung kipat na kona chu kichau in tin. Thinglhang langa kiban tol doh le tua hi Lamka langa kimo chi doh sah sah thei to gari ho lampi ho kisuh lou in tin hin lip lang. Pu le le, i le le ho chu hahsa thim tan tin le chi a hi thinglhang a chomkhat kikoi tan tin. Thinglhang hi um pei beh lou dan thim hi ka pi. Thinglhang chu thip beh duh in Lamka a um nom jan, Lamka chu sot tah in um dan hi tin. Achuti le, pu khat cha ijat jat nei ham? Ka pi toh. Cha te. Tua dam hi le pasal ni. Tua dam hi. Numei thum. Numei thum. Ikhat, ka pa chun asei le, mi ni abei e. Numei khat le pasal khat le. Numei khat le pasal khat le. Kho het man hanam? Numei ni ti. Pa ti. Min te ya lo lo le, kum 5 tin chen. Kum 5 tin chen abei. Chute le kum 5 tin chen abei. Pa ni chen abei. Mapa achunga Numei khat bei, anoiya pasal khat bei. Kapa chunga numei khat le pasal khat bei na. Anoiya pasal khat. Anoiya pasal khat bei. Chunga numei khat bei. Anoiya pasal khat bei. Achunga numei khat bei. Achuti le, chutabang banga chu kei chunga jong mi ni bei kit na. Kijom pi pi dan a. Chuti a numei hi na, ji nei ding a ga kihou le. Ka u te ka gel le. Kihou hi e ti a, chu Pathen jal a pha na. Phatea na jen leu, bei lou di chu la na chu. Bei lou di chu, phaten ni kijen le. Akimol di ahi. Ita kijen lou a um le, ta bei lou di hi a. Kimol di a, kimol um um le. Bei dan a um ta. Anu ma hi sel tho a kimu ma hi le. Sum le pai hah ji ham le hospital ho kisuh lou ji ham? Kisuh lou ji ham, ka sum le pai jong jong hah tho. Hospital lam ti ho hi. Adona na kidon pha mong mong lou dan a um a, gancha banga cha le nao nei le ta khu ki um jing tulai toh te dinga chu gancha toh kithum chu. Hilai a chu. Ei khang a kipat na. Amaho khang chan a i ham ti chan a kipat na. Hia chu hung kijen uva. Nang jong chu kijen uva. Kijen nauva kona Pathen in nang che hi tia na u na pa. Taona ka nei ka, cha nei na di ka thum le nang chu ka thum doh e tia asei. Abana la cha beu tin. Tua hi. Thinglhang in um khop ji tho am pu? Ka um khop tho. Wa. Hita mai mai ta chon chu. Mei lum ima mai, thing ti ti in ka ngap doh na ka lam. Tho ka ngap um lou. Anopna khat um ada, anop louna khat um na. Ei pit pen ta chu nopna sa lou um a. Nop ka sa lou sa um e. Anop louna pa hi le. Gol le pai jong. Mipi um louna. Ahi ja hi. Thingtang chu hom ka sa chu. Hom na sa na. Hom tho la na. Thip jen ju ning in ten. Ka pi hin, nop asa na, to nop asa louna themkhat in jong. Nop na sa louna ga sei ti thing lang. Nop ka sa louna hi. Phai a um le, chaten eihung ve ding uva nop a. Tua thinglhang a um le eihung ve thei talou, kimu phat ta mong mong lou. Chule thinglhang hi gulhit atam toh. Chi genthei um gulhit tia imu lou a ki um jing hi. Ipum a kiphah jing hi. Ki imu thei lou. Ta chu ki um thei. Thinglhang a um le, na chate lou le ka nite ho ho. Ahung ji ji le anom ji ati chu ana. Phai a um le kita. Lamka. Lamka. Lamka um le nang thinglhang a um chi. Ka sei sia. Thing le Lamka um le ka nite hon ahung vet ji ji uva le nom asa dan tin. Lamka hung kal a ngah leu jin tin, tu masanga chu Lamka pui ding kati leu. Chulai a tu chunga chu het ding hin lip lang lampi jouse mun kai chim ke. Sep tua jong kho sep phat ding anai lou. Chong chu video a kan kap ding kan koi ding lampi chu pai jong lou tin. Tehse pu le le dinga chu thei lou tin. Pai jong ta lou. Chuphat na chu chomkhat kikhongai kit in tin. Tu hung phat chomkhat hung pha le. Ani ni hona ham ahilou le ka pi bou ham khel lou na. Lamka lang khat vei pui suh de. Ati hon hin ka nu le ka pa in. Na gol han lai chu na pu. Mum le chem ho hi na ni a jam. Gol han lai ka neo a, ko da ding ye hi, chu hi ka na bo. Kum jat na kona ni bol ta. Aya, Lalkhao loi pi pa ni pa. Kum 14 ho na. 14 de di pon te. 11 ho na. 11 ho a chu chapang mong mong nalai ti na chu. Pi nang la imacha na ni la ma le ipi ti ha. Kei kan na ma ai chapang chim kei la a chu. Tuibuh ka cheh mang ta chu, tuibuh ka cheh jeng. Naosen jong adei a ka dei, nao suh jouse. Ka dil lou a neo khu kim toh. Ka dil lou a ka pom uva. Ta chu tuibuh ka cheh mo uva ta hi. Tuibuh cheh jong ka tha na ka thanom. Ka tui chu mom sam lou a cheh khu thanom dan a ka um. Ka vet phat na tui ka hung mom kit na hile. Ni jouse kibol doh ta hi. Tuibuh bou na mom na. Adang na. Tuibuh jong mom ho. Tuibuh toh dum mom ho bou chu. Tua hile ka vet le. Acha. Tu ji ho le che. Pi nang la. Dum khu ka mom, dum mom, dum khu cho deu lou ana, amang ha vang vang. Dum khu be ka du, dum mom, dum khu be ka du. Na du ham a le. Ni dim lou mana. I, um thim thoi na ki mom, um thim. Ta chu. Mo um thim sa na tia na. Lungdon khut na a ki. Chuti le, khat, nangho neo lai chu na pu, ipi pi na na bol ji um a? Neo lai chu hile, school ka kai lou le, thingpu tui khai jeng e. Tui khai jeng. Pi nang la, nang la school na kai lou hin tin ipi pi na na bol ji um? School ka kai le chom khat, ni khat. Kaikhutin pau sikul oja a pan mai. Sikul kai jin jin, sikul ina khu ka kichep jiuva. I khat bol ho khu e hello. Guli ka kikap jiuva. Sikul kai jong chu English ho khu. Kasim uva. Meitei a jong ko ko chan ka kasim. Akhel a kisim talou ta chu. Ki um den ta hai. Tua la Meitei pau. Sim di jong la kisim nom tapon ten na. Meitei ho ta kidou ho la. Pu gal a um ti la chu, thing Lamka na um hon chu na ka pi ta ka pu ta. Na kicha tho am, ipi ti am. Kicha jong ka kicha gun he. Hilou la, Phailung sanga chu, thinglhang ham lou chu, a Meitei gal chu, ol lou ding a ka kicha. Ta chu, na pu te ei pu lou chu, na pu te. Ka pi hi kicha mai thei a, pi na kicha ma. Kei di di ka kicha poi ba. Kicha lou. Che lou di ka nop chin ya, i da la. Ai ta gal um pha a na pu te kal a, ajan ajan a ka cheu chu, jan a, lai jong jan a chu ka lhun suh ding, sahlhang khu vet di ka nop chem jing, i khu hi vet suh di ka nop chem, jan a i pha na la ki vet hi ta ka, tu ta na ka lungthim a um. Lhang a kona khu ho kona mu kha lou ta chu. Ka mu kha lou ta chu. Chan a na. Chuti le chu, na mu lou na sot mong mong ti na ta chu na. Sun na hin na um khop ji am? Ti mu khop. Ta chu kholai ga vah di ti la um thei lou. Vah jong le. Ate si te ni koma kivah hin ding. Ate ka te si champi ho hi ho ha thei thei ti. Kei be be na ba kei ti. Amani chu alungsa banga pen ja ja a jing ngai ding ti kihoupi lou chu kati. Eiho khoa hi bati si mi li um chu na. Ahan ahan thei ang a. Khat nu khun la khu jal beh lou. Koma i jao jong le ja beh lou. Khat la chu ti kit chu. Khat khu le ka pu nao nu hi in. Amang ho tia ti ang ta. Nang kum 80 val hi amang khu 80 beh ta lou di. Ti mong mong ta chu na. Khuti le, mi dam thei ten hi dan chu na pu. Anang nu ya nu jong hi na lai. Kum chu kholang pe gei ta chu na. Amang khu Christmas kimu hinte tia. Go langa chu masa Christmas kimu thei ta pun te ti ho pa sei sei yin na. Pi nang la na lung neo jap ji thom. Ka lung neo poi. I mu di mu lou di chu Pathen thu thu ta chu ka tia na. Ahivanga chu lungthim khat a chu. Chan chu dam dinga ginchat lou chang jong um tho. Ahivanga eima hinkho, eima thu hilou. Pathen in akol ahi. Iti tinge kha tinge ti thei ahipoi kati. Ka pi hi lungneo ji lou ya, ka pu hi bou lungneo thim ji la ne. Christmas kimu man hinte, ka nam mo che che ti jin te. Ka ni jong khu ti kit in. Mo hi khat la khat kimo gin mo to to ji dan ta. Ai chu na nat na bon khu ti um behseh lou na. Nat dam mo ti hong kya het beh lou. Ti se dang bang hon lou in tin dam thei hon in tin. Ka pi bou hi aneo lai kona chu ana jen hoi lou ji uva. Ti thu ya mit lang. Dam thei in tin. Chuting le ti se dang banga na gong hilou le. Phun phun jeng ong kit hon lou. Kiphat a, kiphat lam se hon kit na lai. Koi phun ma la la. Na pu. Mi dam thei ta. Ni ka ni khom tin ti se dang khu hi le. Chi ka du poi, chi ka du poi tia. Phun phun ning mai thei. Man hin thun hun. Mo ni pi pi ing tin. Sin ha behseh lou. Min ti se dang tu gel dinga. Ei ho loi. Tua ho loi. Ti leo. Sin ha, sin ha ing mai thei tan. Me du, du la me lang du, du la du la mo me behseh lou ke hun hon mo me ne. In sin a sin lou min tin. Nikhat tua hi video ka sim cha cha le, nikhat lam ka lang ka che dia. Ka hung kit phat ting na pu. Ni thei na du ham tham khat. Na du khat ga sei ti thung pu ling. Neh thei jong hi, neh le, kei chom hi i nei lou poi, tama. Nang hi i khat a kisei le, na tum lou ta chu na, ta. Chuti le, kek lang ho kai ho in ta chu lan na. Theitui ho. Ta ching. Theitui jong hi ka du talou hi, ti hi ha. Na du talou na. Na du khat di um lou. I ha hi um lou vanga chu. Singam ho po hi kichai mai mai na ka nop tho. Ei chu. Mi ko to. Mi ko to na. Ei chu kivian ten pha sa sa ang kichan na ta na. Christmas lang ka ong kiung lou mai thei a. Ale pi nang na du um am, pi ti pi um am. Ka du dang um tum e boi ke. Neh thei hi ka du e ka ti di dang ka he te. Kei gel dang a chu la. Mi ho po ka du. Mi ho po. I va sung in jo be kit lou hi ana. Ka hung lang, ka hung kit phat teng le kei chun le. Sa hin cho am bang bo pi di ka ti hana. Nop man dang. Nop, nop lo um bang bol di ka ti le. Bol di ka ti thi min tin. Ka pu hi bo ka lungkham a. Sa ni thei lou ya. A ha tum lou ya ka lungkham thi min tin. Na ne thei na den. Ko yang sa chu. Anam na ho le, atui ho ne le, kidu tho jeng a. Sa mo mo he a phe ti jong kine thei ta lou. I khut a si pa na val le a yin ta ni. I ti kuma na pul chai tai, ka het ta lou hi. So tho te. Ka hi, kei a le ma hi. Ka hani po hi tin, hani po chu. Ahile, anai uma i suh kei le, ahai, doh diu, doh diu in ti te. Cha ko da chu, a hung kitou a, ha bei kholou ta chu. Anat dan hi pha chu ma hi. Hana jong kilou tia. Hana jong hilou na. Pul chai tho. Ka hani po ya hi. Ka hei bei chu. Tua khu la ka pa khu la ka ha nai ti na ping ping. Ama. Ka pu a ta lou kit lou na. Ya, ka ta ha pi se se kilou la. Na han mong mong ta, na ha kikim tabang thim nalai na. Ka ha pi se se, cheng si hi. Ka haning na ding kilong den chai kha. Ipi ham khat atah ding khat kit hen lang. Sagu ho na kit lou ding ti na ta. Sagu kit lang hiti lam ta hi kit. Thei ta na ne lou la. Ka pu banga ha tu be ya na um. Na vang pha. Dei le vang. Hatu bang lo va ki um ti dan. Ti si la ding a hatu hao pen hi mai thei. Ron phai um lai vang ba ni. Ahung ti hung kha te nangni chu. Kidam kim sela na um chu et na um na ve tia nupi khat na tao na ei nei tia. Na dam un dam khom un lang na thi le thi khom un. Kipul dou tu na um lou in um uvo tia tao na hung nei ti chu le. Nang ya tua hi aha aha di chu na khat. Seimo ning khat thi le khat a ding a. Pul dou dou. Um ha. Pul dou dou um lou. Tia tao na um lou tia. Tabang a nangni tabang kidam kim ti vai tui lo ta ka mu. Mi chi cha tu chan kum 80 pa lang chan dam khom vang chu kikha tho. Kimu jong kimu kha hi e tulai a. Mu pui ti jong ti lu jong. Tao na um nei tia. 80 pa lang chu. Seicha kham tho ta. Ni chi cha kikim a na. Cha le khat ni ya ti jam san anu ham apa ham ding. Ta hi um ni tam tam nang ni. Te chan gei a tabang a na um ni. O. Kipa am na la na ne ti a ta ni hung nei ti. Ta le ta ka. Pi toh ka pu hi, damsot hon mong mong dan ahitai, min jong amu le, amo vet nom nom jiu in tin, nupa kikim a na, kum 80 val. Pu na kipah ji thoi, na, tu chan chan na dam khom hon. Nung chom chom lou. Kipah chu um ka vai la, ka gel a ni. Damsot hi, itu itate ho. Thina ding, vetna ding a hi kium doh ding ti ka gel teng le damsot lou hi ka nom ta hi. Kon nang na han mana na ti mana kon nang le. Thi chom ding ma. Mi khat bang khat chun na. Ati da a chu. Abang khat chun. Ati ho ho, athei nom lou. Thei nom lou. Kidah ti ho. Ahivang a chu le, khat adei ho dinga chu, khat ho, adang khat te dinga chu, ti asi um na chu. In jong det nen, lungmon nong um e ti kit na. Ipi dia thei da ji le. Ipi dia thei da ji le. Akidah ji, aneh achah. Bol dan le, neh le chah, neh dan ho chu, mitlhi pum naptui pum a neh le akidah uva hi dia chu thei dan. Chat le thei lou a um a na. Ipi pi ham chat kha lou ding, hilou le, kong ho jong, um le bel ho jong ka pal kha thei. Achat mo chun. Aneh le bu kithuh lai jong ka pal bo thei hin tin. Ho loi dia chu, avet da chu. Tua la, chu chu la, ka gel ang ka gel pha hin, tua la nan sei le kan het doh den. Ti asi ahi mana chu. Keiho in bu ka neh khom jiu, an ho, phatea ka neh khom jiu. Chu lang pang, neo khat ang ka gel, tua chan sei le ka het doh den ni. Athet nung imacha umlou. Neh neh kine khom tin. Mun khat a kine khom kit nalai. Ipi thet ma lah lah. Ti ase umlou lou na chu khom in tin. Tua jong hi, chulai hi um le, pi toh pu koma um le, nop ma nom le, ahivang a hi, lamkah a che lou le. Naote kidalha kit, lekha kisim kit. Thinglhang a hin natoh ding hilou le chu thinglhang a kimusot thei kit lou. Lekha sim a hi dan dan a lamkang a kium le, kimusot thei kit ji lou. Lamkang a na um uva na pot lou le. Hom kei ji chu a. Ti hi um na hi na. Nom in tin. Khosung a hon jong, Saron phai a hon jong, hom sah le du ji lou. Iga che le na inu, kima na na to di te la nom chu ma. Tua iga che jong le, ken chu hom dil del ne, hahsa, ahahsa e ti chu. Jong hon. Te hi jong e, sun ni lhum, tuma jan ni lha chan chan kima kitung chi chu. Tua hi gel gel le, kanu toh kapa hung vangpha, nangni jong na vangpha, keiho jong ka vangphat na chu ana. Pi toh pu lim kimu man na, midang khun pi toh pu jong amu man lou chu. Amasapen nu, nang chunga nu bei a vang chu na pu. Nei jong le, amel jong kimu thei thei in te tia kihin pa na pan. Asanga hoi jo pha jo nei di chu, chu na kivetpi di. Iti ho lai chu sei hi la tia. Ka pu chu dam an thi va ding ani kingaito. Ayo, ala kum 80 ma lam ta. Thi va, ama hi, i khat. I ni do ti ni, ni jong kimu thei te, in te ti ta na chu kigel to. Nei kit jong la chun, i bei bang a kimu thei ta lou di hi tia. Lhaset tia na pa ta bang. Nei di hi asanga hoi jo pa, pha jo pa thi di nei ti di tia. A lhep lou di tia. Tua la mi sagi lang ka um ve uva na. Ama chu tu kimu hin ti ana ti di ya. Tua la tam kit ta. Mi sagi, mi get, mi ko, mi ko dia mi ni. Lamka langa ana um mai lang Pathen jal leu vang chu bei lou di ama ni. Khuti ahi in khat. Kei jong Lamka lang ka che kit di ta hi a. Hom ten kit di ta hi, on na lang ni se se. Um kit na ni a. Sun le la bol di um lou. Ching ka ting, ba ka hung kit lang le ni a thi vang pu kit ning ka ting na. Ana dam se se an. Ipi na sei nom pu a chaina. Kipa thu. Kong Lamka lama na che ding ahi, ana pin. Pathen koma taonan. Ken nei nge ti in ta lou na ti hin ti. Ka pu hin taona anei lam jong ka het beh lou ahivanga. Amu anei le ka pai pai jia. Vui chu. Ka pi nei le na ti na. Neipi na. Ei chu. Ka pi in i neipi le chu lungmon um chu mana. Taona hi kinei lou a na potdoh le, i jong sun ni mo. Kilungmong thei lou. A chu ki um Pathen koma kipehdoh a le, Pathen thei a patna. Ase apha jong tel thei lou. Lampi Pathen in ei la ei hoi thei lou. Ima jouse hi Pathen a kingah lou a, lampi ki um thei lou. Ti hi a chu, taona nei lou a, ni na pa jong ko, taona ka nei ji lou, ahi lou a, chu mani jong chu. Lungdong thim thei de ta. Hi vang a chu, nei lou. Ka chu, kikhopna jong nei le, ting jong kiding jou thei lou, kiding thei lou hi a. Apan tou kum in bol jeng tang nge ti hi a. Ta chu. Ai lama i um le. Naote ho jong adammo le. Taona ka nei jing jing jan khu khu le te. Ta chu ka um ji chu. I chan chu tan tin video hi achaina chan na vet diu kine um e. Video kit phat ding le, kapi toh kapu hi, an ni api na nei ka ding ka. An video a jong jao khom lou na pat nei nalai mai thei na pi. Hia chu akit phat ding le, an ni khom nei nei pi ka ding. Video chaina chan a nei na vetpi jeh uvin kipa um in. Tua hi kei thinglhang lang ka ti kit in. Lamka lang ka che ding a. Gei thim ta in. Chai light hung lou in tin. Battery ka ga kicharge ngai na chomkhat. Tong ma tua hi video chai phat ding leu. Che diu tam tin. Kapu hi lunghel kei mai thei in. Na um um ji di to, na sa ji di ta lou di po. Ting di la pi wa. Ting di um sa. Ta ho. Kapa na kilah sa, ka naopa ham, kapa ham na kilah sa le chun na. Tua chang kho, avu chai pa. Ki ong man lou. Kalan lang sia jong hoi lou, sia jong la kong ka ti ti. Ki e. Tua hi na to hung chai leu na. La sa le chun. Tua a sa doh mong mong hi. Ijat ta dem pi na to na sa doh mong mong. Tam tho, tam tho te. Soma khat na khat ko ti. Soma khat lang ni kum ma chu ka pe ta. 20 lam te ta. 20. Tu kum a hi. Lamka na sa a ho to ahile. Kei gel na 50 beh val ta ka ti na. Ta te. Tam ta. Lamka na di hung po so na. Nu mai te di chang a. Lam nei nei nu khat chang na ni neo. Na ka dem te khat chang kit na va. Adang vang ka he poi chang chu ka. Chi nei mo. Mo moi te di chang chu. Di chang a sang khat he chu. Tona asa dang um ta lou ho na. Nga ve le. Loi khat in ting mama ka ngai chai te an. I khat. Na ni neo ji pan Lilin jong, na khut suh a ka nei di khat beh, ni beh i na phanpe u he pa te. Tingpi um lai a, tingpi chu jol rama na pu te a chu sa di pi le ama hon ana that gam che a. Phat na chu kisa lou a ta hi um di. Ama hung le khat beh kipoh le ti le ama ho la hung le. Ta chu um di. Ahung le khat um thei lou. Sa thei kham kham a na sa jin tin na. Ahivang a tong na sa ji le. Na che chu ji a lahpi nom ji lou cha. Ti lam a noi ta ya. Themkhat ol cha cha le. Phot chet chu ji va. Video chu chan chu hi sa ta te na ti. Ti koi tup ding a na. Koi tup ding a. Ajo le. Ken ka het thu ya. Ka naote ho khon he hi ve to kum ijat ni tam. Hi ti kum a na pi na. Hoi langa na chen ham na. Ya lo di. Ke koi tu ei do ju se ma ha la. Cha chu do do sang a na. Lai ga ve jing thei ding a. Kikoi tu nen kitia kan bol he. Chan chu tan te okay jong kisan tin chi ta. Kisan na. Ngai thei na. Microphone ho khoi cho le na. Sang kha khat lang man jin. Cho i cha ja.